Það er skoðið, getur sagt okkur hvað að gerast? Ég reiðubúti þess, já. Hvað ekki einhugur þessa niðurstöðu í sem að þið hafa verið að ræða hérna? Jú, það var kosningin á þingflokksfundi og Ég studdi hana og styði Sigurð Inga til góðra verka. Studdi til hvers? Studdi til Lilju Alfreðsdóttur í hvað? Í embætti ráðherra. Ég sem sagt sjávarútvegs og landbúnaðarráðherra? Mér skilst að það sé ekki búið að raða niður endanlega í ráðherra embætti. En Lilja var þá kosin í hvað? Til þess að gegna stöðu ráðherra. Og Sigurður Ingi tekur við sem forsætisráðherra eða hvað? Já, það var niðurstaðan. Okay. En það var einhugur það, við fórum greitt að þetta er atkvæði með honum fyrir hann góða kosningu? Já, hann nýtur eindreginns stuðnings þingflokksins. Studdir þú þessa tillögu Lilju? Já, ég studdi hana. Vildir þú verða landbúnaðarráðherra? Ég hef pólitískan metna en mér fannst mikilvægast núna að við myndum mynda starfsstjórn sem að getur starfað áfram. Það er mörg mikilvæg verkefni, það hefur verið minnst á þau bæði af núverandi sjávarútvegs- og landbúnaðarráðherra og fjármálaráðherra og ég er sammála því að við þurfum að leggja áherslu á þau verkefni. Það var rætt að það yrði einhver tíman á því tímabili en ég bara náði ekki hvort að það hefur fengist niðurstaða. Mér skilst að það sé ekki endalegt hvenær svo dagsetning verður. Ég ætla ekkert að gefa upp hvað fór meira fram á þessum fundi. En hver verður þá landbúnaður og sjávarútvegsráðherra? Eins og ég sagði áðan, að þá liggur endaleg tillaga ekki fyrir hvaða ráðherra verður í hvaða embætti. En Lilja kom til greina í hvaða embætti? Í hvaða ráðherra embætti? Nei, ég get ekki svara meira heldur en ég var að enda við að svara. Ég held að það sé bara máli. Hvað er málefnasamning? Ég held að Sigurður Ingi og Bjarni Benediktsson munum bara halda áfram að ræða hann. Eru þeir ekki að koma hingað til viðtals við okkur? Jú, ég bjóst reyndar við því að þeir væru búnir að taka viðtal. Ég bara var að rölta heim til mín. Svo ég segi nú bara alveg hreinskilið. En heldur þú að þessi ríkisstjórn geti lifað? Heldur þú að þessi ríkisstjórn geti langt fyrir höndum? Ég vona það. Ég tel ótímabært að fara í kosningar núna strax. Hvað með málefnasamningi? Liggur hann sem sagt ekki fyrir? Ég held að það sé bara verið að ræða hann og ég held að það liggur fyrir málefnasamningu þessara ríkisstjórnar og ég held að hann verði til grundvallar. Þið byrjuðu á að ræða ráðherrastóla en geymið málefnasamningi? Við höfum rætt hverjir munu gegna ráðherra embætti. Mér skilst að það sé komið vel á veg á þess að ég geti svarað endanlega fyrir það. Og hérna, ég tel að ráðherrarnir muni halda áfram, Sigurður Ingi hefur fullt upp og okkur til þess. Þessi stjórn, hún eigi að snúa sér að einhverjum ákveðnum málefnum, ertu að segja okkur það að menn hafi byrjað því að klára það hverjir eiga að vera ráðherrar? Eins og ég sagði áðan að þá liggur fyrir að mínu mati eftir þeim upplýsingum sem hafa komið fram á þingfundum að það verður lögð áhersla á sérstök verkefni. Ég get ekki upplýst hvaða verkefni eða hvort að það sé einhver endanlegur málefnasamningur. Ég biðst afsökunar ef ég ekki nógu skýr með það. Er dagsetning fyrir kosningar? Ég svaraði þessari spurningu áðan. Kemur til greina að Sigmundur Davíð Gunnlaugsson verði til dæmis þingflokksformaður, var það eitthvað rætt? Ég hefði kosið að hann hefði gefið skýrari svör það hvort hann ætla að sitja áfram á þingi eða ekki. Var hann spurður að því og gat ekki svara því á þingflokksfundinum? Hann var spurður því en mér fannst ekki koma nægilega skýr svör við því, nei. Var hann líka formannsforystu í Framsóknarflokknum? Fyrir ekki? Formannsforystu í Framsóknarflokknum? Hvað með formannsembætti? Styðið þið hann áfram sem formann Framsóknarflokksins? Það eru flokksmanna að kveða úr það. En finnst þér að hann hafi valdið flokknum skaða með þessu málum öllum? Framsóknarflokkurinn hefur orðið fyrir skaða eins og Sigurður Ingi nefndi í dag í fjölmiðlum. En ég hélt og stóði þeirri meiningu að þá sem að mun taka við forsætisráðherra embættinu vonandi hefði nú þegar tekið viðtal og gekk hérna þess vegna reiðubúin að svara spurningum en ég held að ég hafi nú svarað öllum nú þegar og ég vil bara þakka ykkur kærlega fyrir.